ei ole olemas programmi ilma muutujateta. Seletame lahti, mis asi see on, kasutades int-tüüpi muutujaid. Muutuja on põhimõtteliselt nagu kast. See on kast, kuhu me saame sisse panna, mida tahame. Aga enne, kui me seda teha saame, peame tal ütlema, mis tüüpi sisu tal hakkab olema. Antud juhul siis ütlemegi talle, et ta on int-tüüpi kast. Ja tema nimeks saab näiteks minu raha. See on nagu see silt, mis siin temal peal on siis. Ja tema sisse me panemegi näiteks 150. Ja midagi muud siia sisse panna ei saa peale numbrite. Kuigi mul on tegu on eurodega, siis ma euromärki taha ei saa panna, kuna siis ta näeb poleks number. Nii. Kuidas ma selle sama asja siis Javas kirja panen? Lähen main meetode sisse ja kirjutan. Ja kuna programm loeb ülevalt alla vasakult paremale sõna-sõna haaval, siis tema ei mõista sellist asja nagu kast, ma ei saa talle joonistada seda. Siis ma pean ühe reaga talle selle ära defineerima, et mis situatsioon on. Siis ma ütlengi talle int minu raha võrdub 150. Ja lõppu tuleb semikoolon. Ja semikoolon tuleb alati rea lõppu, sest et see on siis käsu lõpp. Ja samamoodi nagu matemaatikas oli meil näiteks x võrdub 2 ja siis me saime veel y-kuid ja muid numbrid sisse tuua teha matemaatikat, siis on siin sama lugu. Ma võin teha teise muutuja, int ostu korv, näiteks käisin poes ja mul on 100 eurot. Siis kui ma tahan teada, mida palju mulle alles jäi, ma ütlen talle minu raha võrdub minu raha miinus ostu korv semikoolon. Ja et näha, mis mul siis tulemus on, jällegi nagu varem õppisime, siis s out, enter ja kirjutan siis sulgude vahele minu raha. Siis ma saan teada, mis mul siis tulemus on. Panen programmi käima. Ja alles jäigi 50, täiesti õige. Ja see ongi siis muutujate põhimõte. Kui me tahaksime neid rahasid eurodes märkida ja ma panen siia euro märgi taha, siis enam int-tüüpi muutuja ei aja asja ära. Selle jaoks on string. Ja see on eesti keeles sõne. Ja selleks, et string töötaks, ma pean veel panema jutumärgid sellele väärtusele ümber. Aga mis nüüd juhtub, kui ma lahutan minu rahast ostukorvi? Vaata, läks punaseks, aga tema ei arutagi. Ma võin kokku liita näiteks. Ja ma printin selle välja, näete, mis juhtub. Juhtub hoopis see, et ta mitte ei arvuta numbrites, vaid ta arvutab, või õigemini ei arvutagi, ta lihtsalt paneb kaks lauset kokku. Nimelt string tegelikult ongi mõeldud rohkem lauset jaoks. Aga mis siis, kui ma tahaksin päriselt nüüd teha need arvutused ära rahaga ja siis euro märgiga välja printida, anda siis kasutajale teada ikkagi eurodes, millega tegu. Siis ma võin teha uue stringi nimega minu raha eurodes ja ma liidan kokku minu raha, mis on siis see number plus jutumärkides euromärk. Ja nüüd kui ma mitte ei printi välja minu raha, vaid ma printin välja minu raha eurodes, siis ma saan tulemuseks 50 eurot. Praegu me rääkisime siis, mis asi on muutuja ja kuidas int ja string tüüpi väärtusi kasutada.